Okay, maupay nga adlaw, mga igsuon. So, adi kaupod na liwat naton yana, an usa nga nagpabulig ha aton, dumawop hin tambulig didi ha aton yana programa, Igsuon Vlog. Balitaw, adi Ate Ili, maupay nga aga, Ate Ili. So, ginpakadi naton hi Ate Ili kay para kita maistoryahan niya an updates kan Armilin. So, ano man, Mana Ili, kumusta man didto hi Armilin? Yadto pa gad didto. Kay baga nasiring-siring, kay ginpapirma kuno hiya, kay baga operahan na da. Ano, ito nga pag-opera? Libre ito didto. Baga, mamati ko, waray kuno bayad ito. Waray gad bayad, pero siyempre, iton medisina, iton ira didto, iton pinansyal nira. Amo it baga nakukurian hira didto kay waray gud. Oh, so, kakulop kasi, ano, mana ko, amo gud waray, waray gud talaga kita hin labi na kay Amo na nga. Bisan ngani kami nga may mga trabaho, baga nagkukulang, ano, it at budget. Nakita ko kasi kakulop hi Arsing, ano man diya dinhi? Amo ngani ito, papagkuha hiya hin live birth han bata. Dida ha Villa. Aw, so diri makuan didto ha ospital an live birth, diri didto. Amo ngani, ginpauli hiya kay kuan kuno didto kuno. Kay ano ha Villa kukuhaon an live birth kay Kay waray man, dida man la Santa Rita makaanak. Di man didto ha IBRMC. Aw, so asya ngay-an, ano nga, diri na-release han live birth han IBRMC kay dida mismo adto ha ambulance, ano, nanganak. Ambulansya nanganak hiya. So, makuha amo nga umuli ngay-an. Hin-o man an upod yana ngadto? Iton may nurse kuno dida ha Villa. Amo ngani ito kuno nga nurse, ginpapakuan nira kay amo it ira ginpapapirma hito nga live birth it bata nga makuhaan. Amo ito, mga igsuon, san-o man hiya, may-ada ba isinsiring han doktor or nurse didto ha Tacloban kon san-o makakagawas hi Armilin? Waray pa ngani, diri pa nga sigurado kay naka-dextrose pa hira, may pati it bata. Pira na it edad ni Armilin, pira? Mga kuan na ta, 35 na ti Armilin. 35 pa si Arsing. Pareho tira kay 1990. Ah, 35. Sas unom man an ira anak, unom. Kuan ito tira anak, walo. Ah, walo na ngay-an, mami, kala ito. Ah, 35 nga, except la adto la tan usa, no, an apin adto. Di pa. Aw, sali siyam. Sali siyam na gud talaga it anak ni Armilin. Kumbaga, asya ito. Pamati ko, kailangan na gud dida nira mag-family planning, ano? So, amo na, kay amo na an siring ko dida han IBRMC nga kinahanglanon ini dinan magpinanganak. Oo, kay kuanan na gud dito, baga hin pagpaanak. Makuri, labi na yana, kay makuri it kamutangan, ano? So, asya ito, mga igsuon, nabatian naton hi Ate Ili nga diri pa okay hi Armilin didto ha hospital. In fact, pati niya anak, naka-dextrose pa. Tapos, waray pa kasiguraduhan kon san-o magawas. Pero, kay tungod gud man nga public hospital, baga medyo libre nga tanan, ano, an pag, except lang medisina, no? Kay kamo talaga iton mapalit, di ba? Amo siya dito. Mapalit, oo. Ngan iton bantay. Oo, waray, makaon. Amo la it pagkaon, amo la hiya it makuan. Hin-o man hiya it bantay ngadto? Kay hi Arsing, ngani pa man. Amo ngani ito hiya, kay ginpakuan na niya didto, may-ada didto. Kagrani la niya. Aw, so usa la didto hi Armilin. Pag ito, makaluluoy hin duro, ano? Oo, kay pero hi Arsing, yana adto katapos it diri, diretso dayon ito hiya makadto. Amo siya na, masakay hiya ngani ngadto, kay kuno kinukulangan ngani hiya it iya kuan ngadto. Budget, ano? Budget. Awon man. So, amo ito, mga igsuon, sana an mga nakapamati ana, ano, kumbaga ko, nanginginyo ko liwat hi Ate Ili. Ate Ili, pwede ka manawagan anay utro ha ira? Sige, kun ano it im mayayakan ha imo mga igsuon. Bisan hin-o. May-ada ko ha iyo, bisi ko kuan ha iyo, kumbaga, kamo man it may-ada, buligi gad anay niyo hi Armilin nga makagawas. Bisan gad la pira. Nga baga, kabuligan man la hiya it iya kuan, kay it medisina. Kay ito tumaro kay gindinuguan man hiya. Amo la it akon kuan kay siyempre, abunuhan man kuno hiya hin dugo. Kay damo man an nahigawas nga dugo ha iya. Okay, mga igsuon, amo ito, nabatian naton an panawagan ni Mana Ili kay diri ini kahimtang intawon man, siring pa ngani nira una, waray kuno hira igsuon nga madadaupan nga may-ada makakabulig hin mahupot. So, kun ano naton ginpakita nga pagsuporta, ano, han iba naton nga gin-vlog, unta, sugad gihapon ini, no. Anyways, Nay Ili, may nagpadara kakulop, 1,000 pesos, adi han 1,000 pesos, ini la amo pala ini natirok. Salamat. Oo, damo adi. Na la nga salamat, baga naghatag. Naghatag ito hi Ate Arlene Paldes, an kan Day Nuning ngani anak. Naghatag hiya hin 2,000. Nasiring hiya, it 1,000 kuno para kan Tay Dama, it 1,000 ihatag na la kuno ha imo. So, aw, ha iyo, pati ni kan Darsing. So, unta, mga igsoon, dapat bumuli ako na, niyan na la liwat mahatag, kay adi tikadto nga kaeskwelahan, adto pa kasi tak kwarta ha kuan, ATM. Pero makakahatag gihap kita ito, loobin ng Panginoon. So sana, mga igsoon, i-PM na la ako niyo kun hin-o man it karuyag bumulig. Ako ngani yana. Gutiay, basta makakuan la kay aagto gud kay pagkaon liwat it ira makuri. Amo ito pinaka Medisina. Amo ito, oo, asya gud medisina, pagkaon hit bantay. Tapos mamamasahe pa ngadto, amo gud mga Pamasahe pa kay haros it, sus, badat iton mil, bahin kuan an pamasahe tikadto tikanhi kay. Siya ngani. Sige la, Mana Eli, makadto na la liwat ak niyan ngadto. It actually, nahatag ako, diri ko ginkakadi it vlog kay maga kuan la ito, mga talagudti la ta ginahatag, pero at least nakakabulig-bulig gihapon ha aton mga ginbubuligan, ano, nga aton mga ginblavlog. So, kun hin-o po it maruruyagon na bumulig, nga unta buligan naton ini kay makaluluoy duro, intawon man kay nakita man niyo it sitwasyon didi, labi na nangingilala kanda Armilin, ngan kanda Arsing, kun ano it ira pakabuhi, sitwasyon balay. Manila, may-ada gad it ira mga kakuanan kay may nakasawan kanon ito nga patudira. Ano man, nagkuan na, may-ada kamo kontak adto? Wara, ambot hira ba di awit it may kontak ito. Kay siyempre hira it kuan kay kita dyan it hiyat nga kan manlumin mga anak. So, amo ito, mga igsuon, ha, para makita an mga tanan nga mga silagan, hirente. Ano pa nga mga buliton may-ada kamo? May bulito la ta. Bulito. So, ngatanan nga mga kapaturan o ngatanan nga nangingilala, paki-share na la ini aton video para gihapon an mga Mga taboy, mo mga ito kay nanay, taboy man. Ayun. So, mga taboy, family naton. Ngatanan, ano, bisan diri man naton Klaro, galag anay, yun an bulig kay bisan kulat kun umagad. Naluluoy gud man intawon man kay hiya gud man apo liwat it aadto na kuan. Amo ito, mga igsuon, so di naton papatagalon it aton yana. Hiro himangraw, sana i-PM na la niyo, adi man tak GCash or i-message na la ako niyo han ngatanan nga mabulig para kan yana naghatag. Damo na la nga salamat, Mana Arlene. Damo nga salamat. Oh, an kuan ito hiya, an nakadto ha. Hi kuan ito hiya, an, hi Ate An, amo ito hiya. Damo na la nga salamat, Day. God bless. Bulig kan Armilin. Sige. Okay na kita. Okay, sige. Abangan niyo po, mga igsuon, it sunod pa nga aton pag-vlog kanda Armilin. Sunod, ano, kun baga loobin, makakadto kita Tacloban, maupay naton kun mabibisita gud naton. Yana kasi diri pwede kay BR. Oo, di kasi kami nakakakuan. Siyempre, may klase gud man, ano, kumbaga, kuan, diri na kasi kami pwede na mag-ginawas-gawas kay Amo na. May klase naman, makuri umabsent. Di man na tak baga Tacloban kay tak bata. At ako na la, amo na la ini, pag-aro na la bulig, na makabulig na ta kita umagad. Sige, amo la to, mga igsuon. Sige. Salamat. Okay, salamat sa Diyos. Bye-bye. Bye-bye.